Bonjour les amis, c'est James Pokémon, j'espère que vous allez bien. Ça fait un moment que je poste pas sur YouTube, je suis plus trop dessus, je travaille maintenant et tout. Donc du coup, j'étais à Carrefour tout à l'heure et puis j'ai vu ça, des coffrets Ronflex. Donc du coup, on va ouvrir ça ensemble. Puis normalement là c'est deux trucs évolution céleste, après là il y a éclipse cosmique et voltage éclatant je crois. Donc du coup, voilà quoi, tous les week-ends je pense poster une vidéo. Et puis voilà quoi, je vais vous montrer ma collection et tout. Bon, allez on va ouvrir ça. Ça fait longtemps que je n'ai pas fait de ouverture. Ça fait hop, voilà. Hop là, ma petite grande carte. Je vais faire une collection à force des grandes cartes. Hop. Le petit code promo pour vous. Là aussi à l'envers ça peut aller. Et puis la petite Ronflex. Ce qui est bien, c'est que c'est même pas une promo quoi. Donc voilà, nickel. Hop, petite promo. Je vais la mettre ce sleeve. Elles sont mes sleeves. Voilà. C'est pas des sleeves de ouf, mais bon. Ah non, c'est pas celle-là. C'est celle-là. Hop. Et voilà, petite Ronflex. Hop. Voilà. Je ne suis pas installé vraiment, mais bon. Du coup, là, on a un booster évolution céleste. Un deuxième. On a un voltage éclatant. Et un éclipse cosmique. Voilà. Ah oui, aussi, genre, hop, là, j'ai eu une balance. Du coup, on va essayer, on va regarder ce que ça donne. Pour voir si c'est des boosters lourds ou pas. Et puis voilà, on verra bien si ça marche ou pas. Donc du coup on va essayer avec éclipse cosmique, j'ai jamais fait, je connais pas. Du coup là on a 22,44 sur éclipse cosmique, je pense que c'est un léger. Après on a quoi? Voltage éclatant, on a 22,42. 22,42 ça pourrait peut-être être... Oula, ça pourrait peut-être être une holo, je sais pas. On a du évolution céleste, 22,72. Évolution céleste, c'est un léger, je crois. Et celui-là, 22,81. C'est un lourd. Du coup, bon, hop. On va ouvrir les légers d'abord. Et puis celui-là en dernier. Hop. Je me suis pas bien installé en plus. Avec la cosmique, j'ai jamais ouvert. Donc du coup, on va l'ouvrir en dernier. On va d'abord ouvrir celui-là, tiens. Hop. Moi, je sais tout le temps par l'arrière. C'est mieux pour nous. Alors, j'ai du mal à s'ouvrir. Le petit code pour vous. 1, 2, 3, 4. Bon, je pense qu'il n'y a rien. Donc on a une petite énergie. Rhinolove. L'ombre. Glace chanceuse. Emolga. Chauve-sourire. Tonicoto. Barpo. Hippopotas. On a Badieu Feuille Neige et on a Altaria. Bon, je savais qu'il n'y allait rien à voir. C'est pas grave. Du coup, celui-là il est vide. Pas la poubelle. Après, on a le voltage éclatant. Bon, il est déjà ouvert, lui, allez hop, on s'en fout. Il n'y a rien non plus dans celui-là. Oula, le code il était à l'envers. Hop, voilà. 1, 2, 3, 4. Du coup, énergie feuille. Picléron. Watapic. Un rectincelle. Terral.
Aspico, Welmer, Mascaïman, Ariolu, la petite reverse, terme de Ludester. Oh, si on a quelque chose. Oh, le terme de Ludester, je connais pas. Et on a un Darumacho V de Galar. Du coup, hop. Je sais plus il pesait à combien, mais je sais plus. Mais je pense que c'était un léger, hein, non? Je sais pas du tout. Bon bah ça va, je ne l'avais pas en plus. Donc c'est nickel, Darumacho V. Voilà, maintenant on va ouvrir Eclipse Cosmique. C'est la première fois que j'en ouvre un, donc je n'ai jamais ouvert de ma vie. Bon, voilà quoi. Hop, merde. C'est la première fois que j'ouvre un Eclipse Cosmique. J'espère qu'on va m'avoir quelque chose quoi. C'est le premier booster de la série là. Donc voilà, petit code pour vous. 1, 2, 3, 4. Je sais plus si c'est... Ouais, si c'est bon. Du coup, ah, on a quelque chose. On a quelque chose en Eclipse Cosmique. Ça, c'est bien. On a une énergie psy. Roller skateuse. Mélofée. Capidextre. Un mystherbe. Suréglon. Tiplouf. Goupix d'Alola. J'aime bien celui-là. Rocabo. Là. Oh, oh c'est nickel. J'aime bien les légendaires. Je sais pas si vous avez vu là derrière. Hop, je fais des classeurs spéciaux légendaires. Et du coup, bah, elle, je l'ai pas. Et puis, on a, je sais pas c'est quoi. On a une GX, je crois. Donc, du coup, là, on a Lunala. Nickel. Et on a... Ouais, ok, d'accord. On a Froussardine GX. Bon, c'est mieux que rien. Je ne l'avais pas. C'est bien. Et au moins, je l'ai. Au moins, je l'ai déjà. Je sais pas où j'ai mis les sleeves. Ça va, hein. Le tone drop il est quand même pas mal quoi, parce que j'ai eu une V et une GX. Donc c'est vraiment pas mal quoi. Froussardine, hop. Et la petite Lunala en reverse. Je l'ai en normal, mais en reverse, je l'ai pas. Je vous montrerai toutes mes cartes légendaires que j'ai. Pour moi, les Lunala, c'est un légendaire quoi. Et ça, c'est le petit booster lourd. Hop. J'espère qu'on aura une belle carte quand même. Normalement, il y a quelque chose. Normalement, il y a quelque chose. Pour moi, c'est un booster lourd. Hop, on a Évolution Céleste. 3, 4. Il y a quelque chose. Il y a quelque chose. J'en suis sûr, il y a quelque chose. Les gars, il y a quelque chose. Je sais pas, mais il y a quelque chose, là, c'est sûr. Une énergie. J'ai ma petite technique pour savoir. Sans regarder. Badge Lune. Jouet attrapeur. Cubutoke. Granivole. Ah, il y a quelque chose, c'est bien. Tilton, mais je crois que c'est une V. Zorio. Hexagel. On a un petit chignon. Et j'avais dit quoi? Pouf, oh là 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 là. Nymphali GX. VMAX. VMAX. Ah mais hey, j'adore ce coffret. Franchement, achetez ce coffret. Il est exceptionnel. Vous avez vu le taux de drop que j'ai? J'ai eu un seul booster sans rien. Un seul booster sans rien. Là, vous savez quoi? Je vais à Carrefour et je vais en acheter un maintenant. Non mais hey, c'est exceptionnel. Franchement, c'est exceptionnel. Oh là là. Donc voilà, on va refaire un petit récupératif. Oh, j'arrive jamais à le dire. Du coup, on a eu le petit Lunala, Froussardine GX, Darumacho de Galar V, Ronflex V et Nymphali VMAX. Je vous l'avais dit qu'il était lourd, je vous l'avais dit. Donc les boosters Évolution Céleste, ils se pèsent. Donc voilà, donc bah, c'est nickel, c'est parfait pour moi. J'espère que vous avez aimé cette vidéo et que bah, les prochaines arrivent. Normalement, il y a un autre coffret Ronflex que je vais ouvrir, que je posterai la semaine prochaine sûrement. Et puis voilà, j'espère, abonnez-vous, likez, commentez, et puis à la prochaine.